Hai guys, welcome to my channel. So di video kali ini aku bakal membuat squishy haul tambah squishy collection. So ya, let's get started. Yang pertama dari squishy haul dulu ya. Maksud aku treat ya, bukan haul. So iya, yang pertama aku treat ini. Aku lupa aku trade pakai squishy aku yang mana ya. Udah. Ini kayak sticky gitu di belakangnya, dia nempel sticky gitu. Ini belakangnya. Ini by Hello Kitty Sweet Cafe. Ya, by Hello Kitty Sweet Cafe. Ini karena aku udah lihat di IG-nya. Aku lihat slime shop. Ini by Hello Kitty Sweet Cafe. Gitu. Ini soft and slow. Di belakang kayak sticky gitu. Warnanya juga enak. Next, yang kedua aku treat Coney Peach. Ini bacon ya, bacon peach. Ini aku nggak bohong, ini beneran bacon peach. Karena ini ada packagingnya, tapi itu hilang kata adik aku pas aku tuh katanya packagingnya hilang. Jadi ini, tapi dia ingat ini bacon peach. Ini ada harganya. Ini aku lepas dulu ya harganya, biar aku bisa nge-squeeze lebih lega. Nah ini udah, tapi stikernya doang. Ini soft dan slow ya, lumayan lah. Dia kertasnya tuh kayak gini. Di sini ada lisensi Coney Peach. Di sini di yang pink ini Coney Peach. Kalau nggak kelihatan, ini Coney Peach. Terus tulisannya kecil banget sampai aku juga nggak terlalu bisa kelihat, tapi ini benar ada lisensinya. Wanginya juga enak. Next, yang ketiga aku treat ada lemon, replika Eric lemon. Ini kayak kalau kalian nge-squeeze ya, kayak gitu. Kamu masih dengar? Ini benar-benar soft dan gak slow, gak terlalu lah, sangat slow. Next, yang ketiga aku treat I Love Toast Bread by Helen. Ini my favorite. Ini I Love Toast Bread. I Love Toast Bread by Helen. Ada warna pelangi, merah, kuning, hijau. Let's open. Ini kita squeeze di sini dulu ya. First squeeze. Ini tipis banget ya. Let's open. Ini dia packagingnya. Ini ada bacaan do not eat atau please jangan dimakan, dan ini ada warning, peringatan ya. Ini I love toast bread. Desain kita. Ini ada gambar-gambar roti-rotinya gitu. Dan ini squishy-nya. Tuh kalau di packaging nggak kelihatan ya, kita kalau squeeze tapi sini senang. Tuh. Ini tipis. Kita masukin. Tapi ini aku treatnya kayak udah agak lama gitu ya. Squishy-nya maksudnya. Kalau aku treatnya kayak baru-baru gitu, tapi squishy-nya udah agak lama. Next itu ada squishy collection. OMG, kebuka gak? Squishy collection, tapi ini baru ada setengah ya, karena masih ada di rumah aku. So aku bakal ngasih lihat lagi yang aku treat tadi di squishy collection aku yang ini. Let's get started. Replika Eyeball Milk Bottle. Ini kita pindahin dulu ya. Replika Eyeball Milk Bottle. Pineapple strawberry cake.
yellow sour cake, replika Mardan Garden strawberry yang warna blue, watermelon, karakter headband, emoticon band, Disney band. Ini license-nya, ini aku buka ya. Ini ada license-nya. Replika Eric Lemon. Tadi kalau berisik, Gouda sama loaf atau toast. Es krim yang udah kepotong core-nya. Ini rasanya tuh yang jeruk atau nanas. Aku nggak tahu. Donat Hello Kitty Sweet Cafe. Ini license dari Hello Kitty Sweet Cafe. Ini emoticon jamur atau mushroom. Ini semua. Jambu panda ban, emoticon pancake ban, anenuan, couple, emoji ban, green tea cake bear ban, tapi udah kepotong, udah potel. Homemade squishy, Coca-Cola latte toast, Connie peach, ini ada packaging tapi hilang. Hamburger Hello Kitty dan Hello Kitty Sweet Cafe. Ini ada license-nya, tapi ini di dagingnya gitu license-nya. Di sini, ini maksud aku di sini kan di sini di dagingnya gini, tapi nggak kelihatan. Nanti Helen banana. Yang warna pink dan Sanki Helen I love toast bread. Ini love toast bread. Sanki Helen ada 3 warna merah kuning atau ini dia squishy-nya. Ini soft and slow. So segitu dia squishy collection aku, dan ini baru cuma sedikit, masih ada di rumah aku tapi aku nggak bawa semuanya. So ya, thanks for watching. Jangan lupa di like, comment dan below, and subscribe video ini sebanyak-banyaknya bagi yang belum subscribe, dan share video ini ke seluruh teman-teman kalian. Bye, see you on next video. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kedang badan. Kita tetap setia, kita tidak mempertahankan Indonesia. Selamat hari 17 Agustus ya. Bye. See you in next video.